Merhaba, ben Beyaz Doğa Koleji'nden Arzu Özel. Sizinle bir deney yapmak istiyorum. Deneyimizin konusu elektrikleşme. Deneyimizin malzemeleri bulaşık deterjanı, karabiber, tabak ve su. Deneyimize başlarken tabağımıza bir miktar su koyuyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Karabiberimizi tabağımızın üzerine döküyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Ben parmağımı sokuyorum, çekiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir etki olmuyor. Ve parmağımın ucuna bir miktar deterjanı döküyorum, evet. Parmağımın üzerine deterjanı dökünce çekiyorum. Gördüğünüz gibi elektrikleşme sayesinde tüm karabiberler su yüzeyinden yana doğru çekiliyor. Hepsi ortası boş bir şekilde hepsi yana doğru oluyor. Evet arkadaşlar, benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.